Bustomi panèka jak-ngajhâk panjhennengngan, èngonjhângaghi kaulâ. Dhâddhi, kaulâ pas soro mator-mator ka panjhennengngan. Nèka aladhinin. Iyâ, mon mèkkèr lesso, lesso. Tapè ango' lessowa mangkèn tèmbhâng èpalesso neng akhèrat. Mon lesso mangkèn, iyâ palèng 60 taon. Palèng 70 taon lesson. Mon neng akhèrat, jhâ' rèng bârâmpa taon. Jhâ' saarèn bhâi 1000 taon, saarènna. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan, Mbah, ngoca', "Ah, jhâ' ko' maso' naraka neng 3 arè." Iyâ, 3000 taon. Mala pola sampèyan. Jhâ' ghuna-ghunaghi, jhâ' makè ghun 3 arè. 3000. Bo, èsèkko, ta' ngèdhing kabhâr, bâdâ. Kan كألف سنة مما تعدون, seperti hitungan 1000 tahun. Berrâ', yâ? Dhâr salamet kabbhi. Dhâr moghâ ajunan dhâr salamet. Dhâr ta' dhing-nyèddhinga ka naraka. Dhâr ta' ngabâs pon parlo ka naraka. Malar moghâ langsung maso' sowarghâ. Nah, amin, amin. Itu adalah sebuah harapan. Tapi indikator awal, indikator awal adalah orèng nèka orèng sowarghâ bilâ malolo èghiring bân Allah ka kalakowan sowarghâ. Dhâddhi, sampèyan nèka mon ghi' odi', èghiring bân Allah malolo ka kalakowan kabhâghusân, bilâ alako jhubâ', burung malolo. Alako jhubâ' burung, alako jhubâ' burung. Kèng mon alako kabhâghusân, paghâmpang malolo bân Allah. Bâdâ pangajiyân sampèyan, entar ghâmpang. Asholat berjamaah, entar ghâmpang. Morok sampèyan, entar ghâmpang. Acabis ka kèyaè, entar ghâmpang. Sampèyan nèka sedekah, sampèyan ghâmpang bisa sedekah. Ghânèka tandhâ awal jhâ' sampèyan rèng sowarghâ. Kèng mon lako-lako bhâghusân burung malolo. Mon can niyat atorana madhetteng, burung polè. Molè jâ' ko' molè kèya, Mas. Para dhâddhi burung molè. Mon nèka sampèyan nèka, ma' ta' rèng sowarghâ, jhâ' ko' ambu ta' èbâghi. Kan berarti atèna ka'dinto parappa'na korang dhekka pelka' ka pangajiân, betul? Ghulâ èmot ka dhâbuna Gus Baha. Coba, pèrengngaghi nè. Apa kata Gus Baha? Tolong penceramah itu jangan sembrono kalau ceramah. Saingan ceramah itu sekarang adalah sinetron. Kemas ceramah itu seindah mungkin, semenarik mungkin, sehingga mereka lupa sinetron. Betul? Kalau garing, enca'na beliau, garing, tidak dikemas dengan baik, mereka ndak mau ke pengajian. Lebih menarik ke sinetron. Nèka nga' mangkèn nèka. Pakowa sukses pangajiân mangkèn, bân. La kaloppaè ka Andin. Betul? Nèka pakowa sampèyan episode malem mangkèn ta' tao. Sè nga' mè' la lahèr, wa. Ghulâ makè ka ana' ghulâ ngoca', "Cong, bâ'na mon acaramah, hadis ocol, ayat ocol, maqalan ulama ocol. Kèng bâ'na kodhu tao kekinian. Kabhâr-kabhâr kekinian. Aro è bâbâ ro rèng modern kabbhi ro la. Aro è bâbâ ro rèng dhisa bân rèng kottha mon satèya la padâ. Pangataowanna rèng dhisa padâ bân rèng kottha. Karena apa? Arus informasi sekarang mudah dengan adanya HP. Betul? Mon lambâ' nèka rèng kottha bân rèng dhisa nèka jomplang, Pak. Bu, jomplang, jauh. Pengetahuannya orang kota, desa, sekarang sama sudah. Maka banyak sekarang orang yang tidak sekolah formal, tapi pengetahuannya kayak orang punya sekolah formal. Artinya, jhâ' sakèng sekolah formal bukan menjadi syarat administrasi. Bânnya' rèng ta' sekolah mungkin. Ècapo' HP gitu. Jhâ' masa sampèyan. Maaf, maaf, maaf. Bâdâ orèng ta' sekolah neng è teknologi informatika, tapi ternyata dia jadi hacker, loh. Gara-gara jhâr-ajhâr, jhâr-ajhâr. Jadi hacker. Bi' ghulâ tanya, "Ollè ka'emma sampèyan èlmo ngènè?" "Èngghi anu kassa' kè, ko'. Tek-ngotek kè, ko'." Padahal itu ilmu mahal, loh. Dan hanya diketahui orang-orang khusus. Sè lambâ' dâlâ tek-ngotek neng multimedia. Nèka ghu tao sekolah multimedia, rè. YouTuber jârèya, jâ' SD kadhâng mon lulus. Arè, jâ' rèng ngedit cè' nyaman. Jâ' ghulâ pidato mangkèn marèn la kalowar. Jâ' ma' santa' ghâllu ngedit na'-kana'. Nèka padahal nèka tidak sekolah multimedia. Nèka mangkèn dari arus informasi cepat. Dhâddhi rèng, arè kan rèng dhisa sè ghu rèng kottha, dhi. Kèng, anapa pengetahuannya kok pengetahuan kota? Karena mereka itu sudah ada arus informasi masuk. Betul? Maka mangkèn nèka mon abhânta, oke, bicara hadis, bagus. Pajhât kodhu, wajib. Bicara ayat Quran, bagus. Tapi pemaknaan dari ayat itu, pemaknaan dari hadis itu, karena itu hadis dan ayat itu tidak stagnan, itu sesuai dengan perkembangan zaman. Maka harus dikaji. Itu yang dimaksud dengan kalam hikmah. Begitu loh. Sehingga dalam Al-Quran, wahyu pertama yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad, objeknya atau maf'ul bihnya tidak diberitahu. Iqra, apa sè soro baca? Jâ' rèng tadâ' maf'ul bihna. Objeknya mana? Bacalah. Apa sè soro baca? Artinya apa? Alam ka'dinto menjadi perpustakaan yang diberikan oleh Allah untuk dipelajari. Begitu loh.